6 janvier 1794. Que rendrai-je au Seigneur pour les biens qu'il me donne, tandis que sous mes pieds la tempête résonne, que le jour verse au jour des larmes et du sang, l'inaltérable paix sur ces hauts lieux descend, et la tendre amitié, qui est la multitude, nous fait un univers de notre solitude. Que cet enfant s'attache à mon ombre, et combien son cœur à son insu se mêle avec le mien. Ah, qui pourra jamais démêler ces deux âmes, que la terre et le ciel joignent par tant de trames. L'un de l'autre, il serait plus aisé d'arracher ces deux êtres jumeaux qu'un nœud semble attacher, et qui, de jour en jour, s'enlaçant avec force, croissent du même tronc et sous la même écorce. Mais les comparaisons manquent. Je me souviens d'avoir eu pour ami, dans mon enfance, un chien, une levrette blanche, au museau de gazelle, au poil ondé de soie, au cou de tourterelle, à l'œil profond et doux comme un regard humain. Elle n'avait jamais mangé que dans ma main, répondu qu'à ma voix, couru que sur ma trace, dormi que sur mes pieds, ni flairé que ma place. Quand je sortais tout seul et qu'elle demeurait, tout le temps que j'étais dehors, elle pleurait. Pour me voir de plus loin aller ou reparaître, elle sautait d'un bond au bord de ma fenêtre, et, les deux pieds collés contre les froids carreaux, regardait tout le jour à travers les vitraux. Ou, parcourant ma chambre, elle y cherchait encore la trace, l'ombre au moins du maître qu'elle adore, le dernier vêtement dont je m'étais couvert, mes plumes, mon manteau, mon livre encore ouvert, et, l'oreille dressée au vent pour mieux m'entendre, se couchant à côté, passe à l'heure à m'attendre. Dès que sur l'escalier mon pas retentissait, le fidèle animal à mon bruit s'élançait, se jetait sur mes pieds comme sur une proie, m'enfermait en courant dans des cercles de joie, me suivait dans la chambre au pied de mon fauteuil, paraissant endormi, me surveillait de l'œil. Là, le son de ma voix, la plainte inachevée, ma respiration plus ou moins élevée, le moindre mouvement du pied sur le tapis, le clignement des yeux sur le livre assoupi, froissement léger du doigt entre la page, une ombre, un vague éclair passant sur mon visage, semblait dans son sommeil passer et rejaillir, d'un contre-coup soudain la faisait tressaillir. Ma joie ou ma tristesse, en son œil retracé, n'était qu'un seul rayon d'une double pensée. Elle mourut, encore son bel œil sur le mien, que de pleurs je versai, je l'aimais tant. Eh bien, quoique ma plume tremble en glissant sur la page, de ternir dans mon cœur l'amitié par l'image, que de l'âme à l'instinct toute comparaison profane la nature et mente à la raison. Ce charmant souvenir de mon heureuse enfance me revient dans le cœur quand je songe à Laurence. Cet ami de ma race à présent m'aime autant. Il ne peut plus de moi se passer un instant. Il s'attriste, il languit pour une heure d'absence. Il marche quand je marche, il pense quand je pense. Son regard suit le mien, comme si de nos cœurs, le rayon ne pouvait se diriger ailleurs. Comme mon pauvre chien ou comme l'hirondelle, qui ne s'alarme plus de nous voir autour d'elle. Il s'est apprivoisé pas à pas, jour à jour. Il boude à mon départ, il saute à mon retour. Mais pour toute autre voix, pour tout autre visage, cet enfant du désert redeviendrait sauvage. Ah, qui n'aimerait pas ce qui nous aime ainsi? Qui pourrait égaler ce que je trouve ici? Que manque-t-il au cœur nourri de ces tendresses? Mon Dieu, vos dons toujours dépassent vos promesses. Et dans mon plus beau rêve autrefois d'amitié, mon cœur n'en avait pas deviné la moitié.